Adam Meyer hér. Hann með skot og stöngin inn! Adam Meyer! 15 sæti, menn býður nú hér, kemur! Frábær undirbúningur og allir! Andri Rúnar Bjarnason skorar bara öryggi hér og jafnar! Fyrir Valsar og einn tísjöld, hér Tryggvi Hrafn Haraldsson að koma Valsmönnum í forystu! Tekur hann með sér hérna frábær móttaka, Adam leggur hann á Tryggva! Þeir eru komin tveimur mörgum yfir, sama uppskrift! Ægir og Aron Jóhanns hérna með sendinguna, fyrsta marki komið, Andri Rúnar Bjarnason að skotna. Kristinn Freyr hér og hér Adam Ægir og hann hamrar boltann að það upp í bláhorn. Kristinn Freyr og Sigur Egill með sendinguna, Birgir Heimundsson, hann að tryggja Valsmönnum sigurinn hér. Sigur Egill, rennir hann með Adam Ægir Pálsson og hann gerir fyrsta marki. Hér á 19. Adam síðan með sendikunum tegin Andri Rúnar Bjarnason allfarfunda fóskóndir tvílík. Hér lítur upp og kemur sendikunum fram og hér Lukas Logi og Adam og Andri Rúnar að skila sér síðan á fjastningin eða hvað. Þetta sjálfsmark Gunnar Steinn Ingvarsson setur boltan í einu utan tegin, laumar honum að bak við Sigur Egill í kjörstu, finnur Aron Jón 4-0. Hér kemur Birgir Már Sævarsson. Líktur honum hér inn á teginn, kemur á fjæstungina Sigur Egill Lárusson. Hér fimmta mark Valsmanna. Tryggur Hrafn, líktur hann sér á teginn og hér Hlynur Freyr. Birgir Már með sendingunum inn á teginn og hér kemur fyrsta markið Valsmenn Kristinn Freyr. Segir hann þá hitt eftir fyrir Guðmund Andra Tryggvason. Setur hann í festan og fylgir sjálfur á eftir og skallar boltan í markið. Og Kristinn lyftur hún hér fram á því og Adam Ægir gerir vel þarna með að blokkara fyrir krig. Birgir Már komin inn á teginn, Birgir leggur hún tilbaka og hér Aron Jóhansson að bæta við þriðja markinu fyrir Valsmenn. Hvað líkur, hér Tryggvi Hrafn, ekki rangstæður, komin á teginn, setur hann fyrir markið og þarna náður ekki alveg sem hann endur með, en eru þá ennþá með boltan. Sigur Egill með sendinguna og hér Tryggvi Hrafn Haraldsson að skora fjórða markið fyrir Valsmenn. Birgir Már Sævarsson að heldur engin nýfi hann kemur sendingun á teginn. Tryggvi Hrafn fimmta eða hvað að sjálfsögðu vippar hann hér yfir Simen Kjellevold. Ætla að Andri Rúnar sem reynir að líkur hann áfram að það gengur ekki og svo bara skot hér í varnamann og Valsmenn áfram og Adam Eska hann er búin að skora eftir 40 sekúndur. Hér Andri Rúnar sem hann er að snúa sér. Kristín lyftir honum á fjær og Aron Jónsson með skot. Þetta er frábært mark hjá Valsmönnum. Glæsilega gerð og sendingin frá Gertjó Andri Rúnar sem snýr finnur Guðmund Andra að færa náttur Andri Rúnar með skotið frábært mark hjá Andra Rúnar í Bjarnasinni. Hér á Kristinn Frey sem er að komast hér inn í vítateig, kom hann að setur hann fyrir markið og fjórða mark Valsmanna er komið. Adam Ægir Pálsson frábær sending frá kemur sér með sendinguna hérna á Birgir fyrir markið. Kemur á flegi fer, Tryggvi leitar inn í völlin, Tryggvi Hrafn Haraldsson, hann að skora aftur, Tryggvi Hrafn Haraldsson. Þetta er Tryggva, Tryggvi Hrafn Haraldsson komur inn á teginn, út í teginn og í Aron Jóhansson, þriðja markið á Valsmönnum. Það Tryggvi Hrafn hérna á sínum uppbólsta, Tryggvi meðan fyrir, og hver er þetta að dæma í Pálsson að skora? Þetta á Birgir Val, og fyrir í skotið, þetta er fyrsta markleiksins. Tryggvi Hrafn Haraldsson hlaupið hérna, frábært hlaup, góð sending, Adam Ægir út í teginn og það 2-0, Aron Jóhansson. Nákvæmlega einn kallar tilbaka, Tryggvi með skotið, þetta inni, nákvæmlega eins og við töluðum Vistri á Sigur Egill, lítur inn á teginn, menn út á Adam með skotin af í varnamann og Patrik bæran í sig þetta 4-0. Hérna einn fyrir á Tryggvi Hrafn, það bara veisla hérna í bóði fyrir Tryggvi Hrafn. Nú verður hann að skora þrenna, nei, leggur hann til hægri og Patrik Pedersen skora sitt annað. Á, Sigur Egill, kemur hann fyrir Adam Ægir Pálsson, er að skora. Rottir burtu dætt fyrir Pedersen, góða snerti guttu dætti fyrir Aron Jó, wow! Aron Jóhansson, þvílíkt mark, það kemur. Birgir Már undir að Adam Ægir ákveðar að lifta honum í teginn, beint á Tómas, Benzi kemur sig ekki, látið burt og þetta er mark! Og eitthvað ótrúlega hátt endar þetta inni. Það var boltanum hérna glaugilega, Orri Rafn er að refsa það, hvað já!
Það auðvitað gamli fylkismaðurinn. Þannig setur hann í fyrst á Andamæi og sjáum blásni sem Andam hefur. Hvað eru fylkismenn að gera? Kristi Frey, valsmenn. Frábærlega gert og Kristi Frey kemur rúða Patrik Pedersen sem að... Uppað hendamörkum hér, Birki Már með sendingun út í teginn og hér kemur Orri Hrafn og hann annar tækifæri. Hann að koma valsmönnum yfir hér í Vesturbænum, Orri. Hrafna. Koma sér fyrir inn á tegnum Patrik Pedersen, Aron Jó og Sigur Egil er alveg frí þarna á fjærkantinum. Þetta frábær samleikur, hann á að þetta í markinu, Tryggvi Hrafn Haraldsson. Einn sem með frábæra sendingvenni fyrir Tryggvi Haraldsson þriðja marki að koma hér Tryggvi og Orri Hrafn og það Patrik Pedersen sem að... Komin inn á tegin, Orri Hrafn líka og Aron Jó. Hér Aron Jó og hann síðan með skot og þetta stöngina og Sigur Egil að skora 4-0 fyrir Valsmenn. Hvað gerir hann Orri fyrir yfir á hægri og með skoti hér og jæja alveg verið þetta og Tryggvi og hann að hamra nafna í neti áspurði hvort dag Kristinn Freyr og Tryggvi, hér hefur hann nægan tíma hvað gerir Tryggvi, Tryggvi Hrafn og Orri Hrafn og þetta fer af Orra Hrafni og í markið af Harfylki Patrik Pedersen komin í gegn Kristinn Freyr og Tryggvi og þetta endar í markinu jæja alveg í boltanum en Fjóri segir að káa manna Tryggur Hafn og hér Birki Már kom inn, Birki Már með sendinguna fyrir og það Patrik Pedersen sem að skora hér Kemur Sigur Reitl með eitt langt engast geta valsmenn jafnaðinni á loka mínútunum boltinn dauður í tegnum Andri Rúla Bjarnason jafnaði eitthvað, já, nei Þetta bara mark Tegnum hérna Aron liftur hún sér innan teginn og elvar hér og fleiri hann í mikilli baráttu hér Birki Már leikir inn á teginn Patrik Pedersen, það að vera frá jafnastrag Kristinn Frey Já, þessu þú búin að liggja yfir alla helgina Patrik Pedersen, hins vegar að koma valsmönnum í forustu Það erum því miður og hér langur bolti fram og Kristinn Frey tekur hann yfir hann að klarða Arna lokar og bolti svo hér út af Patrik, nei, hér Birkir Fyrir skotið og þessi í netinu, Birkir Heimir. Hér Guðmundur Andri Einsari færi flott tækling, sendingin út. Þetta lítur á mark, já, já. Valur 2. Spil þetta Laila hér, sendingin inn fyrir Birki Már að sleppa í gegn, Birki Már Sævarsson. Gerir þetta Laila, 3-0 fyrir Val. Frá. Þetta er Birki Már að kloppa Rívar og svo setjum hér á Patrik Pedersen. Fyrir þetta skara mark, Patrik Pedersen með Sigurður og þá Kristinn Freyr. Kristinn Freyr hér og Adam skilur hann eftir og hér Patrik og Patrik reynir fyrirgjöfuna. Gengur ekki Birkir Heimisson! Það frábær afgreiðslu! Hlynur heldur lautin áfram, fær hann aftur. Hlynur komin í gegn. Hlynur! Kantinn, Birki Már síðan með sendingurinn á teginn og finnur Tómas. Orri Hrafn, Orri Hrafn! Að koma valsmönnum yfir hér! En þá orka í honum. Tryggvi með sendinguna hér og hér Patrik Pedersen að koma valsmönnum í tvö. Fyrirgjöfuna væntanlega hér Tryggvi Hrafn og Guðmundur Andri. En Damir Muminovits til varnar, Aron Jó hérna síðan og þetta enda síðan í lúkunum. Já, Aron hérna er, á, hann missi boltan inn, hann Anton Ari. Patrik að sleppi gegn og Patrik að skora fyrir valsmönn, Patrik Pedersen. Patrik Hrafn með hérna og skall. Með pasta sendingunum í að til Haukur Pál Sigurðsson er að skora Patrik Pedersen á Adamæi Pálsson sem að kemur valsmönnum í forustu Pálsson komur inn á teginn og setur hann fyrir markið að fá hann komið sér burtu og skoti þetta er alvöru afgreiðsla já eftir hlaupið Aron komin í gegn Aron er að leita eins og er að samverja og kemur sendingunum á Patrik Pedersen sem að skora Það sendur hún út á Tryggvar Hrafn. Tryggvar Hrafn er geysilega hættur í þessari stöðu. Tryggvar Hrafn er að leita skotinu. Finnur Aron Jó sem er skot á varnarmannu í netið. Valsmenn búin að ná forustu hér á 8. mínútu. Aron